Lungdam ei Topa. Tuni Lai Siangtho i sim dih inah Marku a lian 2 a neu 3. Marku a lian 2 a neu 3. Gam sungah mi khat kiko a, Topa paina lampi bawl unla, a tot ding lampi tangsak un, ci hi. Ci-in a kigelhna tawh hong kipankhia hi. Tua mah bangin gam sungah Johan hong vak a, mawhna kisikin tui kiphum un. Tua hileh na mawhna uh Pasian in hong maisak ding hi, ci-in thu a hilh hi. Amaute in a mawhnate uh va pulak uh a, Jordan gun sungah Johan in amaute a tuiphum hi. Mate a lian 2 a neu 8. Bethlehem khua ah a pai nadingun sawl a, tua naungek limtakin va zong unla, kei zong hong pai-in amah ka biak theihna dingin na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak un, ci-in a vaikhak hi. I simkhiat Topa in ama kammal thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ki-apna tomno khat nei ni. A nungta kong biak uh Topa, na hehpihna kicing. Tu zingsang hih bang hun hoih hun pha khat nong ngahsak kik theih manin lungdam in na min siangtho hong phat ung. Pa aw, mawhnei mi hi ung, ka mawhnate hong maisak in, nang tawh hong kinai semsak in, na hoihna a thakin hong musak in. Tuni nangma min tawh Topa Pasian hong ka kikup uh thute, nangma minthanna le nangma gamzaina, nangma sungah kote thathak lakna, na deihna bang ka nuntak theihna nong hihsak lian ding. Kha Siangtho nong kithuahpih ding Topa Jesu Khrist minin na khut siangtho sungah a thakin hong ki-ap ung Pa aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, tuni pen zana tawh kizawi tawnto ding ci-in ah ngaihsun ing in ah. Topa paina ding lampi tangsak un a cih bulphuh lehang. U Thang ei, Topa paina ding lampi tangsak un. Hi in ah Israel te in ah Gentile mi khat pen Israel mi a suah theih nading a tuiphum phot in, tua khit ciangin amau Israel mi suak thei pan. Tua mah bangin ah Johan in zong Israel te a mawhna uh a mai nadingin ah tuiphum hi. Bang hang hiam cih leh Jesu hong pai ding ahih teh na mawhna uh kisik un. Na mawhna uh a mai nadingin tui kiphum un ci-in ah mite lungsim a masa in na siangthosak khol hi. Israel mite lungsim a siangtho nadingin Johan in ah na na mapai a, Israel mite na tuiphum in ah Topa paina ding lampi tangsak un a cih bangmah in ah mawhna mai nadingin ah tui na phum khol hi. Luka lian 1 neu 76, 77na sungah, nang ka tapa na hi a, lianpen Pasian kamsangpa hong kici ding hi. Ama paina ding lampi a bawlkhol dingin Pasian mai-ah na mapai ding hi. Na mawhna uh hong kimaisak khit ciangin hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in ama mite kiangah na gen ding hi, ci hi. Hih laitakah kamsangte lakah a lianpen kamsangpa kua hiam cih leh Johan hi mawk ei ve. Hih lai munah Lai Siangtho in ah a lianpen kamsangpa hong kici ding hi, ci hi. A lianpen kamsangpa i Topa hong paina ding lampi tangsak dingin ah amah i Topa leitungah a hong suah ma-in amah in Israel mite lungtang, a khauh lungtangte a ngiam lua maw? Tulai dana amah le amah a kithat nuam zah donga, a kigui awk lum zah donga, lungsim ngiam luate le lungsim sang luate pen a to tamzang ding, a zangsak Topa paina lampi a tangsak ding in ah Johan in ah hong map ahi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Luka a lian 1 a neu 17na i et ciangin, amah pen kamsang Elijah mah bangin thahatna le vangliatna tawh Pasian mai-ah hong mapai ding hi. Pate le tate kilemsak kikin mihoihte lungsim bang a neih nadingun thumang lo mite lungsim heisak dinga Topa adingin a kilawm dingin mite a bawlkhol ding hi, a ci hi. Topa paina ding lampi, aina, Topa ading a kilawm dingin mite a bawlkhol ding hi, a ci hi. Tuni in ah hih Lai Siangtho i et ciangin zong Elijah mah bangin ah amah pen thahatna le vangliatna tawh Pasian mai-ah hong mapai ding hi. Pawlkhatte bangin pen hun thakah, Lai Siangtho thakah Elijah pen Johan hi a ci bang om liang hi. Tua hi in ah Pasian mai-ah hong mapai ding hi. Pate le tate kilemsak ding, mihoihte lungsim bang a neih nadingun ah tua thu, thumang lo mite lungsim heisak ding, thumang lo mite lungsim thumangsak ding. Tua khit ciangin ah Topa adingin a kilawm dingin mite a bawlkhol ding hi, ci hi. Tuni in Jesu suah laitakin ah Judah kumpi ahi Herod, Herod kumpi na om hi a. Judah kumpi dingin ah naungek khat suak a cih ciangin ah kei Judah kumpi, tun Judah kumpi ding naungek khat suak kei laih ding, kei hong dem ding cih lungsim nei ahih manin ah tua naungek pen that nuam pah hi pah viuveu ahi ve. Tua naungek va bia ning ei, aw, Judah kumpi ding ahih leh va pahtawi ning ei. Lungdampih lo in ah that ning, kei za laih ding, kei hong khek ding, kei hong kheng ding, kei hong dem ding cih lungsim nei in ah that nuam pah lian hi. Tua ahih manin ah Mate a lian 2 a neu 4na sungah Khrist koi ah suak ding ci a dongin ah, kuate dong hiam cih leh siampi liante le thukham hilh siate. Tua hi in ah Mate a lian 2 a neu 13, 14na sung i, tua i pai ma in ah Mate a lian 2 a neu 4na sung i et ciangin ah Khrist pen koi ah suak ding hiam ci a dot ciangin ah siampi liante le thukham hilh siate in ah Lai Siangtho sung a kigen pen Bethlehem khua ah suak ding hi ci maw. Tua pen a takah a gen suk ciangin Herod kumpipa in zong mipilte kiangah no zong hoihtakin va zong unla, na muh ciangun kei zong bia nuam ing in ah hong gen un. A bia nuam takpi hi lo in ah Jesu pen va mu ding, va that ding, nungtasak lo ding hi lian a, amah za laih ding peuhmah letkhan lo. Tua ahih manin ah tua a ngaihsutna pen vantungmi in thei ahih manin ah, Topa in thei ahih manin ah vantungmi in ah mipilte kiangah zan a i gen, na paina uh lamlui ah kileh kik kei unla, lamdang tawn in ah kileh kik un ci-in ah vantungmi in na gen hi. Mipilte in thu mang ahih manin ah i Topa Jesu pen sihna pan suakta hi. Sihna pan a suahtak nadingin zong Mate a lian 2 a neu 13, 14na sung i zot i et ciangin ah, Topa Jesu pen Herod in ah mipilte ciahna ama kiang a kileh kik lo a, mundang a ciah cih a theih ciangin ah a heh suak lua in ah, koi lai a suak cih la thei, a suah hun la thei hi lian maw, ka hih ciangin ah thah ding a zong ta. Tua pen Pasian in ah Joseph lungsim sungah hong, Joseph i mang sungah hilh ahih ciangin ah Joseph zong tuzan ah mang man zingsang teh kithawi pah lian in ah, zingsang teh, khuavak mai maw, a zan a zan ma tai pah hi ci ahi ve. Tua leh i Topa Jesu pen ci dihdih leng, a suah khit a galtai masakna pen koi lai hi mawk ei a le. Amah ngan an nekna kuang sung pan a taikhia hi. Tua pan taikhia in bang khua ah, bang gam ah pai ai tam maw? Bethany. I papi dong ni ei, amah tu laitak Lai Siangtho sang kai ciangin ah. Muang a ngei. Thil lian het kei maw khang ei huai tua dan khong. Ni lungsim ah. Ai ve, ai ve. Tawm lai peuh mai. A kikum mawkmawk hi a ngei tua bel. Dena Mate a lian 2 a neu 13, 14na sungah i et ciangin ah Topa Jesu pen thah dia a kizonna a theih teh a pa na, a pa ci ni, a nu i a lawmpa. Tua dan in gen leng hoih zaw pa. Amah pen Pasian hi mawk ahih cianga a pianna, hong piankhakna Mary i a pasal in a zan a zan in Egypt gam a taipih hi. Topa Jesu pen a kithah 40 ah a tai khak masakna penpen Egypt gam hi a, Egypt gamah tawlpi khat sung om in ah Herod kumpipa a sih khit ciangin ah, vantungmi mah in ah Joseph kiangah ciahpih ta un, hong that nuamte si khin hi, ci-in ah a mangah hilh ahih ciangah ciahpih ta. Israel gam lamah kilehpih kik in ah, a kilehpih kik a leh Israel gam a tun cianga Herod a sih khit hanga a zalaih pen a tapa hi mawk ahih cianga lau in Judah gam sung lut ngam lo in ah, Galilee gam Nazareth khua ah va tung hi ci. Tu pen Lai Siangtho lui sungah a kihilhkholhnate a tangtun nadingin ah tua lai-ah Nazareth ah amau hong, tua i Topa Jesu hong khanga Nazareth khuami Jesu a kicihna pen tua hang hi ci-in ah, Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Mate a lian 2 a neu 19na sung pan 23 i et cianga tua dena i cih teng Herod sih khit cianga, Israel gamah a ciah kikna, ciah kik uh ciah vantungmi in a sawlna, Judah gamah a lut ngam lo in ah Galilee gam Nazareth ah tung in ah tua lai-ah om suak, in ah tua lai panin ah Nazareth khua ah hong khantohna kimu thei hi. Hih lai munah, Herod lungsim pen bang hi mawk hiam cih leh hazatna, kiletsakna, kei bek cih lungsim hi. Tuni-in ah i lungsim ah pen mihingte lungsim ah tua lungsim om ngiat ahi ve. Tua pen koi pan hong pai hiam cih leh Adam le Eva in ah singgah nek a kipan a dawimangpa sisan a hong lut pen mihingte sungah hong tuaksuk hi in ah. Ahi zongin ah Sia Thawng No in ah tuate pen, i neihsa hi a, ahi zongin ah, bang a, itna khawng pen kisin kul hi a cih khat. So, Sia Thawng No gen, kisin kul, kisin di, kisam a cih tu pen khawng mahmah kei ve. In ah, ei a pen kisin di zong hi lo ve. Jesu Khazih i san khit ciang lian a bel ahih leh Jesu sisan pen i sungah, Jesu sisan pen ei sisan sungah hong lut ciangin, i sisan Jesu sisan pen, i sisan pen Jesu sisan hong bat ciangin ci ni. Bang lian zo lo di hi mah ta leh Jesu sungah i kidiah ciang, hong i kinai semsem ciang, lawmte, pawlkhatte in ah Lai Siangtho sim, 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 sim di, i sisan sungah pen Lai Siangtho kammal bekbek om zen, om ziazua di a cih dan ahi maw. I sisan sungah Lai Siangtho bek om ngiat di, i khuak sungah Lai Siangtho vive om ngiat di hi peuh leh tua Jesu sisan pen ei sungah hong om a, Tua pen piangthak taktak i cihte pen amah i cih bangmah in ah, naungek, naupang, khangno, uham ci-in ah, Paulu in a na gen bangmah a, Khristian nuntakna sungah zong tua dan a om to dimdiam hi in ah. In naungek hi lai, naupang hi lai, naungek hi laitak zong kikap neh ai ve. Ahi hang tu zong pen Jesu in hong gupkhiat sam ai maw taw. Naupang hi laitak zong kilungtom thei. In ah, ei thu bek mah thu kisa lai. Tu zong pen Jesu hong gupkhiat sam ai ve. Khangno i khiat cianga zong i cih bangmah a, khangnote zong, khangno cilte bang kum 16 kim khawng, neu lai khawng a, papite hong gen cianga 16 khawng pen kei thu bek a cih kizang dawn muan hi ve aw, a cih dan a. Tu dan a ki-om e maw, ei bek zong pil kisa, kihtak zong kingei lo e maw. A yang zaw a la khat zong nei lo, cihte pawl. Tua ciangin ah, kum tam toto in ah, a tam toto ciangin ah thu ngaihsun toto thei. Cih dan Khristian nuntakna sungah. Tua bangmah in ah, tuni in ah, Herod lungsim pen hazatna kiliatsakna hi in ah, tua hazatna le kiliatsakna pen kuate in ah lampi na honsak mawk hiam cih leh siampi liante le thukham hilh siate in ah lampi na honsak ahih ciangin ah, tuate lampi honsakna tawh Jesu pen thah nading lampi na kihong mawk ahi ve. Tua hi in tuni in, eite zong Lai Siangtho simsim in ah thu ngenin Kha Siangtho kimakaihsak hi peuh lehang, tuni in ah, tua bang a hoih lote tawh Topa in hong kipelhsak ding hi ci-in gen nuam hi hang. I sungah Jesu nungta lo hi zenzen leh, Jesu tawh kalsuan lo hi lehang, Pasian maipha kimu lo ding hi. Pasian maipha mu kei leng bel vantung gam bel lametna om lo hi pah ci ni maw. Tua ciangah i sungah Jesu nungtasak ngiat ding pen kisam hi. Korintu masa a lian 15 a neu 47na sungah, a masa Adam pen leitung tawh kibawl hi a, a nihna Adam pen vantung panin hong pai ahi hi. Leitung tawh a kipawl mite pen lei tawh a kipawl mite tawh kibang hi a, vantung tawh a kipawl mite pen vantung panin a hong pai mipa tawh a kibang ahi hi. Vantung a hong pai mipa ahi Jesu tawh a kibang hi. Halleluiah. Amen. Topa eite hong it ahih manin ah, eite pen vantung pana hong pai mipa tawh a kibang ahi hi, ci-in ah Korintu masa lian 15, neu 47na sungah hong gen hi. Tuni in ah, den a Kimnu Lai Siangtho simna om bangmah in ah, hong kilaptoh theih nadingin kiniamkhiatna kisam hi. A sang velval i lungsimte tawm niamkhiat ding. A niam mahmah, lametna nei zo lo zah donga i lungkiatna khempeuh Jesu tung ap in ah sangtosak kik ding hang a, Johan in ah, tuiphumpa Johan in ah, Topa paina ding lampi na tangsak un a cih bangmah in ah, i lungsimte siangthosakin i lungsimte tangsak ding hi hang. Lungkiatna, lungneuna peuhmah om nawn lo ding in ah, a sang velval, gitlohna, thangpaihna, hazatna, a hoih lo khempeuh, kei bek hi ing cihna khempeuh khiasuk ding hang a, 2026 kum sungah Pasian in ah a tate ama deih banga hong nungtasak ding a, Jesu tawh a kalsuan tote hong hisak ta hen ci-in ah, tuni in ah i gennate sungah a hoih lo om leh note le Topa'n mawhmaina hong piaksak un la, a kilawm kammal khat kammal nih a omte zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei, i hunte chairman ap kik ni ei, nuam mahmah ing ei, Topa'n minthanna pahtawinate tang ta hen. Amen. Amen. Lungdam mahmah ing ei le guai.